Мында һуғыш ваҡытындағы мәлдәр. Әйе, был Был 12 елдан алып 45 елга, 45 елдан әлеге көнгәчә булган залда йөрибез. Менә был залды без үзебез атайбыз инде хәтер залы дип, чөнки революция вакытында әллә күпме кешеләр үлгән бит инде, шул исәптән менә был стендка карасагыз, жизнь свою за веру во Христа положившие. Әллә күпме кешеләр баш алган. Менә куркыныч зал. Төрле төрле мәлләрдә күпме кеше кырылуы. Менә 5 декабрьнең 31 елда гына сәгать 12-лә взорван храм памятник военной славы. Менә мәчетләр, церкәүләр весь яндырылган. Яндырылган, кешеләр үтерелгән. Менә шундый куркыныч осырдагы заманда сурәтләнгән монда. Был бында инде менә интерактивный конструктор, балалар төрле самолетларны, машиналарны йыялар. Менә мәсәлән, шул ук самолетты алһак, ошо самолетка ниндәй запчасть. Запчастьлар керә, шуларны утыртаһың менә шундый өйгә. Менә, менә шул. Һәм запчастьлар йыяһың. Менә шулай итеп. Рәхмәт, кайында ни белән таныштырагыз? Менә был Магнитогорск металлургический комбинат. Менә асып кына караганда да, менә моның элекке вакыттагы төзелеше. Һәм балалар, әлбәттә, бик кызыксынып карайлар аны. Менә һәрбер нәмәгә кул хәрәкәтләре менән асаһың һәм укыйһың. Шул ук вакытта, әгәр дә теләйһең икән, өйрәлтеп тә карау мөмкинчелеге бар менә һәр яктан. Был 45 еллардагы елларга арналган һугыш темаһы бында. Менә, мәсәлән, безнең штурм Берлина. Күп, күп очракта менә үзегез хәзер күрерсегез. Берлинда алганда кемдер ниндәй һугышта, ниндәй кешеләрнең хезмәте һәм һугыш осыры гомумән алынган. Менә үзегез күрүегезчә, ниндәй форматта килә ул. Балалар шул ук вакытта кино караган кебек итеп карайлар. Һәм үзләренең тарихын улар, әлбәттә, укып кына Карап түгел, беләләр. карап та белергә тиешләр. Рейхстагта флаг кадаган мәле лә бында менә сагылыш таба. Ә монда күпме кеше үлгән, күпме пленга эләккән? Язылган, без бая үтеп киткәндә шунда язылган урыннар бар иде. Бу антисоветский пропаганда менә шундый. Менә карикатуралар. Шул ук вакытта радио инде антисоветский пропаганда алып барган. Но в тот раз советское руководство отказалось от указанных условий и приступило к созданию собственной внутренней мер. Күрше вакытында төзелгән өйләр менә, мәсәлән, шундый өстәл. Ниндәй өйләр төзелгән? Ничә этаж булган? Бындагы ардаклы кешеләр. Стенд. Өлкән зал. Мында домино уйнайҙар. Ә былар нимә? Тау, ташта? Был электрификация. Хроника. Һәр йылдың хроника. 5 йыл, 10 йыл. СССР мәлендәге. Бында викторина залы. Һәр кеше үҙенең үҙенә тәғәйен генә булған ҡыҙыҡлы темаларҙы һайлап ала. Бына, мәҫәлән, кемгәлер музыка кәрәк, музыкала үҙенең көсөн һанай ала. Кемдер спорт менән, кемдер киноларҙы, бына кино экрандарҙа күренгән фильмдарҙы. Кешенең белеменә бәйле. Бына инде беҙҙең үҙебеҙҙең йәшәгән йәшәйеш Тормошо. осоро. Бына әллә күпме һатылған приватизация, бына Ельцин. Күпме беҙҙең һатылған заводтар. Вот приватизация ваҡыты. Беҙҙең илдә ғөмүмән һатылмаған бер әйбер ҙә ҡалмаған. Бына тәғәйен генә йөрөйөм тиһәң, тарих менән ҡыҙыҡһынған кешеләргә ай ҙа етмәйҙер. Әйе, Бер көн генә өлкән түгел, битләре. бер көн генә түгел, 2-3 көн дә түгел, ай ҙа етмәй ҡала. Мына уны ҡарап сығыуға. Әйе. Һүрәттәрҙән тыш, бындай Яҙыуҙар. хәрәкәтләнгәндә төрлө статьялар сыға. Бына, бына мәҫәлән, бына шулай. Бына былай ҡарағанда И, кеше шылып бара икән. Әйе, уның ҡул хәрәкәттәре ярҙамында статьяны ла уҡырға мөмкин. Әҙерәк халыҡҡа әйтер һүҙегеҙҙе һөйләп тә әйтеп бәрегеҙ әле. Халыҡҡа әйтер һүҙегеҙ бармы? Әйтер һүҙем шул, беҙҙең халыҡ ғөмүмән алғанда тарихҡа әҙерәк битарафлыраҡ. Мин әйтер инем, балаларығыҙ менән үҙегеҙ ҙә, ата-әсәләр килегеҙ бергә, тарихҡа битараф булмайыҡ, үҙебеҙҙең тарихты, Рәсәй тарихын һәм Башҡортостан тарихын беҙ белергә тейеш һәм киләһе быуынға еткерергә тейешбеҙ. Беҙ Менделеев урамында йөҙ илле һигеҙенсе йылда, йөҙ илле һигеҙенсе йортта ВДНХ корпусында эшләйбеҙ. Беренсе этаж. Рәхим итегеҙ. Рәхим итегеҙ. Рәхмәт.